Media friends, tini 17 Golaghati Assembly Constituency ni under o khobjak chwng Takarjala party kaisa press meet khaina nangkha. Chwng miya khnakha, beng nuk nukha, chwng analyze khainai kha je BJP rokni oro je joining hinwi hwnmani, ei je joining no twi kisa kok sana muchungmani. Chwng khnakha je borokni joining khaina naio, phiya ba chwng to ground o tongo. Chwng sob somoi ni ground o tongo. Chwng ground yakai rok bo tabuk jora chini bubagra ni twi dulmung bai. Chini YTF rok tongo. Chini jotto lukurok chini logi tongo. Chini jottono srai srai. Chini Tipra Motha, chini bubagra ni logi jottono hwnkha khe chwng tini ground o tongwi nai chwng nai naikha. Chwng observe khai naikha. Kintu oro khoroksa phano joining o thango eba joining wngkha o parani, o area ni hinwi chwng nukya kho. Aboni bagwi srai srai kisa saklaina muchungmani through norokni media rokni engtwi je totally fake. Boron jani borok tubukha, boron jani borok tubuinai kisa misa borok tubukha, abo bo belai tamni sana haisokor ba eba mwnwi kothok o kokrok. Ekjon Tripura ni CM o joining o phaijak, othocho borokni borok belai kisa hinwi khnao. Chwng thaisingo chini YTF ni president sai khnakha je bebak aro ang saima moto khe 320 ta da bujan si chair tongo seat, a jaga capacity, a jaga se 400 ni above borokni joining phu bahai khe ang khe abo logic tongo. Hinkhe borokno oroi poroi khainani, borokno durbol khainani bagwi borokni o tabukni o curriculum activity suja kok. Phiya ba ang sana muchungo, tini je chwng yang yang nai naimani chini amchaini khoroksa phano se kutulnai kwrwi hinkhe joining le borokni phaikha. Jotono srai srai lukurok sio thanai bo nukha na Mungia kamio. Je jaga 1200 borok wngkha na, a jaga saka je borok 6000, 6000 above borok joining khaikha hinwi nai. Abo logic tongo. Phiya a logic borokni nai nai mili miliya amo bo. Same sinor ba omo haino. Tini fake tatal joining khainai borok chini public no durbol khaina naio. Chini lukurokno borok haino hai phemorokno naio. Je ei je BJP party jekhene kene chini oro mansa chini joining, oro mansa habwi tongbai sini. Tini sana muchungo, miya Bisramganj BJP ni leader, kotor kotor leader rok tini chini Tipra Mothano joining khaikha, hamjagwi bubagrani twi dulmung bai tongnani hwnwi nai. Borokni BJP party o se koi dol jani tongkha, abo saisi maliya kho tabuk. Char, pas, soi dol, koi dol abo gonlai se malaliya, borok oroi poroi wngwi nangjagwi tini bubagrani twi dulmung bai, bubagrani bwskangni je choba o jotono baksa khe samung khaina hwnwi tini chwng Bisramganj o nugo. A jaga je chwng tini joining khaimani kwbangma huge voter tubinai chini BJP ni je chini adong chini Tiprasa rok tini Tipra Motha joining khaiphaikha. Haino hai aboni bagwi sana muchung tini Golaghati kendro o je oro je chwng chini joto warriors rok YTF ni wngthung chini joto lukurok saimani tongo, kebo lora chora se wngma kwrwi chwng swngwi bo naikhe chwng to saimani kok chwng ground o tongo hwnkhe boron jani borok tubtikha. Oro Golaghati o wanjwi bosong kisu borok tubtirano hwnkhe Tiprasa khoroksa khoroknwi oro rignai kanwi ni biyang jani tubui phainai joining bas. Abo khe borokni kaisa o election, bwskango election tongo. Election ni bagwi kaisa kamai khainani borokni ekta borokni abo business hai wng thangkha. Ang suja kok sana muchung. Chwng nugwi tong bwle media o. Chini Tiprasa rok tabuk aswk buka liya. Agini se 1980, 1990 sonni a Tiprasa liya tabuk je thokok janani, phemrok janani. Tabuk nogo nogo jotono khasijak, jotono sio je chini bubagra. Chini bubagra no karwi kebno chwng tai puitu chai maliya, bo karwi chwngno kebo mwthangwi maliya, abo jotono serai serai. Tini no jeske bono fake call khai tongdi. Ibini ang sana muchungo Golaghati o bwswng salo chwng joining se khai phunuknai. Chini oro BJP ni adongno kisu chini oro joining wngnani bagwi tabuk chwngno tiyar khai tongo, chwngno borok contact khai tongo. Chwng se jora naisingwi tongo je bo dino chwng khai mano, chwng bwskang salo phunuknai. Phiya obono ang sanai, kisu tai chini borokni bwkhano durbol khainani. Kaisa tabuk chwng kaisa movement kaham khai tongo, chini borokni bagwi, bwskang thinangni bagwi, chini bubagrano chwng logi rinai, lukurok jotono sijak. Nwng thangwi naidi nogo nogo, dukano, bazar bazar thang naidi, nwng office office joto jaga thang naidi, chwng kaisa kok khnao bubagra, bubagra sara chwng tei mwthangwi maliya. Ama hai jorao borok khe naio, o election somoyo borok khe rajniti khainai, chini Tiprasano durbol khainai, kisu borok oro rangni khela, rang bai khe ako tubuinai, akoinai, kisa misa borok tam tamo khainai, phemloknani chini borokno. Hingke khe chwng abo wngna rwglak, Chini 17 Golaghati kendro chwng jothesto tabukbo chini warriors rok tongo. Ha, para para kami kami chini warriors rok tabuk hojak wngjak hai se je tatal je fake o jaga ta phaithung, chwng bai ta manjak thung, suja kok chwng sai rwo, abo hai hingkha khe bejal wngnai. Jehetu chwng srai srai sinoro kebo tei kebo kwrwi chini Tiprasa bosong, chini Tiprasa rok bubagrano chwng jotono hamjagwi bono logi rwnani bagwi chwng tabuk kha ekdom phan thonglaijak, omo hai jaga chwng tai oroi poroi wngya. Tai aboni bagwi ang je chini viewers no bo ang sana muchungo je totally tini khana borok taisa bai khainani chesta khai tongo, phiya o chesta no chwng borokno success wngna rwglak. Chwng tini khana chini bo kwbangma phai tongo, chwng joining khainani bagwi chwng ready khlaijak, chwng abo chini bwskangni jorao chwng naharnai. Abono sana muchung kok kwcharna muchung tai tong kosong chini lukurokno bo norok oroi poroi tangdi je BJP party bwswk jora twi kubui bo norok tabuk norok media naitong norok se teibo kaham khe sinai. Tai chini o kendro teibo srai srai chwng oro tai kebo amo hai joining toining kwrwi borokni pura fake borokno tatal bai chwng tongya. Tai bwskang salo jodi no omo hai wngwi tongkha hwnkha khe chwng borokno sana muchungo chini amchaio hapna swkang norok 100 bar ma uansuknai hai se. Hambai. Puilano chini media friends rokno hambai ma rwo. Chwng tini media rokno ma ringmani karon hwnkhe, miyao chwng joto sai mano, chini 17 Golaghati assembly o je BJP rok borok kaisa joining program khlaimani, Pegojola bisingo hwnwi. Hwnkhe abono twino chwng tini kisa kok sana hwnwi chini media friends rok ringmani. Abole chwng joto sai mano borok miya je joining nango hwnwi miya borok 125th, 125 families tai 487 voters je Tipra Mothani yakarwi BJP mano romo hwnwi je borok kok aboi khlai tongmani. Abo totally fake, borok tatal je joining namani, abo chwng tini a kok kwchana hwnwi no chwng tini chini oro je Pegojola party office o chwng press meet khlainani chwng ma phaikha. Tini o press meet ni khlaima jaga o chini borom gwnang zonal ni chairman sir khe swngbai tongo. Hwnkhe tai chini logi tongo eko borom gwnang chairman Pegojola ni, hwnkhe tai Mohanpur ni chairman tongo, hwnkhe tai chini logi tongo chini senior leaders mama, hwnkhe tai joto warriors rok tongo. Hwnkhe chwng o media ni through twi chwng kok kwchana muchungo, borok tini jaga jaga o je fake joining naharwi tongmani, abo totally chini je Tipra Mothani je supporters eba je public rokno borok bibranto khlai tongo. Hwnkhe ang abono kok kwchana muchungo, abo hai je tatal fake joining rokno kebo khunju ta kandi, kebo bisas ta khlai di, kebo abono puitu ta chadi. Hwnkhe borok omo hai kheno jaga jaga o borok je joining naharwi tongmani, abo srai srai nukjak kha tini je borok je jumla, borokno tangwi bo jumla party hwnwi tong. Abo totally sijak kha, borok se tabuk pura a je jumla hwnmani abo srai srai borok nijino borok porichoi rwui phunugwi tongo. Hwnkhe ang abono kok kwchanai, chini je joto hasteni lukurokno borok tabuk omo hai kheno jaga jaga o thangwi je joining naharwi tongmani, abono norok bisas ta khlai di, abo totally fake, abo no norok, borok just public rokno borok bibranto khlaina bagwi borok abo hai joining naharwi tongo. Ang ta kaisa kok kwchana muchungo, aro je borok miya je program khlaio, Golaghati Community Hall nogo, a jaga o seat ni capacity bebagwi 350 to 400 ni bising rogo swngano. Hai khe ba 350 ni niche swngano. A jaga o borok bahai khe 427 voters borok phunugwi mankha. Chwng joto, mane chini kormi rokni yakti bo, hwnkhe borokni chini je sinijak tongmani, borokni je BJP ni je neta tongmani, chwng borok bai kok salaiwi chwng analysis khlai naikha. Aro o totally chini je party ni, Tipra Motha party ni je borokni bana romo hwnwi borok je kok silchamani, abo totally mitha, abo totally fake, abono bisas ta chabai di. Hwnkhe ang ta kaisa kok sana muchungo, chini takhuk Bipin no, bo to tabuk jaga jaga thangwi bo je joining program naharwi tongo. Abo khe ang bono sana muchungo, bo tini je joining jaga jaga naharwi tongo. Borok A je joining nahamani bisingtwino borok chini je borom gwnang Honorable je Chief Minister Doctor Manik Saha, borok bono se opman ri tongma kwlaio, je fake joining naharwi. Hwnkhe ang abono last ni taisa kok kwcharnai, abono bisas ta chadi. Tabuk phano chini Sotro Golaghati ni joto je, joto warriors rok Bubagra logi tongo, Bubagra ni bisingtwino chwng joto chwng chini je manthai sokthai, chwng Bubagra ni bisingtwino chwng tuklaino, Bubagra no bisas khlai di. Ang aswk kok kwcharno tini je press meet o je kok thaisa samani ang oro nukha. Chini logi o je borom gwnang chini Pemajola ni chairman, bo kisa press briefing khlainai. Media person rokno hambai ma janogo. Tamni hwnmale mohai chini chikon chikon kok salaimung, kok chalaimungno naisigwi jeta chwngno coverage khaimani bagwi. Asole kok hwnkhe to o jagao chini kisa swkang chini Sikla Bodolni president jeta samani kokno ma sapinai. Chwng nukha miya chini Golaghati-ni community hall-o BJP song jeta program khlaimani kaisa. Abo a program ni bisingtwi borok jeta joining naharo hwnmani abo. Abo totally fake no, abo sompurno babe ekdom chwng proman sohokare no chwng abo fake hwnwi chwng declare khlaimani. Tamni hwnmale borok jeta saka Pekorjola VC ni 125 family o jagao join khaikha hinwi. Chwng continue Pekorjola VC tei Mohanpur VC o jagao chwng nanglaijak. Chwng jaga jaga chini parai parai chini jeta kormi rokno chwng jogajog nakha. Asole amhai kuno joining khainai borok kwrwi. Omo hai chwng poriskar nukha. Sei karone chwng saimano totally abo fake, borok jeta joining hinwi saklaimani. O jagao jonojati, asole bukhuk bai sanani ettono lachimi sinsa je jonojati hwnmani, chwng khe Tiprasa jati hwnwi man, borok khe jonojati si ottonto lachimani sinsa khobor. Saklaimung abo, omo hai kheno bono ang sana muchungo jeta Bipin hwnmani no. Norok Tiprasano tei buka swnamnani tei jaga manliya da? Omo hai khe buka ta swnam sidi Tiprasa rokno. Norok jeta kok sainai fake joining namarok, obo norokni yathiko norok saichung saichung no rwa bai tanwi tongkha. Ar jeta chini borom gwnang Pradhan Mantri, borom gwnang Home Minister no norok jaga jaga Mann Ki Baat, tamo tamo baat sat rok hwnwi nai fake khlaimani, joining rok khlaimani, borokno belai no borok mwkhango borok kali sili tongkha Tripura ni BJP rok. Belai no lachimi sinsa kok. Kajei bwsakang din rogo omo hai rok ta khlai sidi norok. Ta wng sidi, ongtwi tomung rokno yakar di. Tiprasani tomung chamungno kisa nasingnani chesta khai sidi. Obo haino ang nono sanani muchungo. Karon omo hai khe tei Tiprasa rokno norok tei buka swnam manliya, buka swnamwi tei tlangwi manliya logi o. Jesa phano chirik sidi, jesa phano thang sidi. Kajei omo hai tang sidi, omo haino nono ang sana muchungo. Aswk saino ani kok mwthaka o jagao jotono no hambai.